kulumak lishabil esilli qaqua Jesucristo hois ibaom San Mateo. Hokanakilish ni mahkwal kwan kila lichusha chanchan juniyoy likikutman sa palaw ut kishchutup ila pay chikar ut nakinujak ki risichak chichochel ut ke chunlat ke shok lichabilkar ut ke shkesa chakach a ut eblinka us ke shtzek hokanakita kulman sa rosohik liruchichoch tole el qebli ángel te risilinga usep sa shchan qebli tikechol ut te kutek sa litikkwal najej aran takwan qichabak ut likushushink ruch Yohanakli Jesús kichpatzre Mashetauru chishkonilain ke sume shkatauru ut aan kishtiere Hokanak chishkonilaqtzi lish ok chokchtsolom lish nimakwal kwankila lichusha chanchan jonikwinqaj echalkap linarisichaq salish kulebal likaru ak ut likaru qel nakiraqek de Jesús chistiebal eblihal hokiliru atin ain kiel aran Ratin likakwa Dios narakat yuan ut narakat jabil banu dikara dikakwari gine dikwakwa kebilok lakbi dibarkwa di Dios atas lakut pilakapi Bidikagwa Dios, honarak bikagwa Jesus, bibagwa Dios, akas lakot pilakapi, niskaken bidikagwa Dios, honarak bikagwa Jesus. Kaputrut kabanu chihoka Totiho putriki kamusi Kamatanas kekeli kagwa Tokwakpak tomichang kakwi Dibangkwa Redi Dios Pagkaslakot pilakakwi Ángel bidikagwa Dios, honarak bikagwa Jesus, dibangkwa Redi Dios, pagkaslakot pilakapi, Ángel bidikagwa Dios, honarak bikagwa Jesus. Wakmak wansakalish kafe Ready kwi akwi ready Tobi chakti anchali kajo Kali marus lokali Dios Dibakwa ready Dios Makas lakot pilakakwi Bidikagwa Dios, honarak bikagwa Jesus, dibagwa Redi Dios, pagkaslakot pilakakwi, niskaken bidikagwa Dios, honarak bikagwa Jesus. Sakare di Dios pagano Pagantilos y alma di pake Yuamingili karunas yepe Vi Jesús putri santigre Vi barquare di Dios Akas la pupila kakwi
likakwa Dios.